ɣef yiwet n teẓgi tegra-d deg yiɣersiwen. Ulac amdan i izemren ad tt-yekcem. Ttidiren deg lehna d tumert. Yiwen ur yettaweḍ wayeḍ, ɣas ma mxalafen gar-asen. Yella yiwen s tikli-ines d tlisa-s. Ssa ad naf tadɣaɣt, ssihin d taɣzalt, sya d izem d bu tissas, da d afestan s tikli-ines taẓayant. Tihinna ad naf tizizwa zgant xeddment ɣef yiman-nsent. Aɣersiw d acu ur ttemsefhamen ara d tagerfa. Tessader deg iman-is ternu zzux. Tenwa ala d nettat i yellan. Werǧin tefka kra deg yimekli-ines i iɣersiwen. Tikwal ma tufa tettaker-asen ayen tufa i iɣersiwen nniḍen. Tikkelt nnejmaɛen fell-as iɣersiwen akken ad s-d-afen tifrat. Gar-asen yenṭeq-d wuccen, yenna-yasen: "Ǧǧet-iyi kan, wayi d ccɣel-iw." Ihi iɣersiwen-nni ǧǧan uccen ad yexdem ṛṛay-is. Yiwen wass, ha-t-a tusa-d tagerfa, tewwi-d deg uqemmuc-is aguglu, neɣ win iwimi qqaren afermaǧ. Tersa ɣef ufurek n useklu. Uccen yettɛassa deg-s, isuref s tiḥerci ɣer-s, yenna-yas i tagerfa: "Ansuf yes-m a tagerfa, d acu i tewwiḍ deg yimi-m? Yettbin-d d amellal, werǧin ad ččeɣ akken." "Wayi d afermaǧ, drus i tetten deg-s deg teẓgi. Zemreɣ ad ččeɣ yid-m?" "Ixi tecfiḍ asmi i d-wwiɣ nekki imekli, nečča lwaḥi. Kra wass daɣen mi ad d-awiɣ nekki kra ad nečč akken. Tesɛiḍ d acu ara xedmeɣ s imekli-inek ur nelhi. Aguglu-yi d aglaw, ad t-ččeɣ iman-iw." "Ayen ur ttuɣ ara yid-m, eǧǧ-iyi kan ad ẓreɣ amek yemmug uguglu-nni." Tagerfa terfed afermaj-nni, tefferfer yes ɣer useklu nniḍen. Uccen yeḍfer-itt, yettxemmim daɣen d acu ara d-yaf tikti. Uccen yettxemmim: "D acu ara xedmeɣ tura i tgerfa-yi? Tettzuxxu, tessali deg iman-is, u yerna teggumma ad teččeɣ yid-s. D acu i d-yewwin ɣer-m? Bɣiɣ ad sleɣ taɣect-im tcebḥit i yifen akka taɣect n yifrax yellan deg teẓgi." Tagerfa tewhem i wayen tesla ɣer wuccen. Truḥ almi ur tumin ara. Tagerfa tersa mebla teldi aqemmuc-is. "Amek? Ur sliɣ ara d acu i d-tenniḍ." "Nniɣ-am ṣṣut i tesɛiḍ ulac win i t-yesɛan. Iɣersiwen akken i ḥemmlen ad slen taɣect-im ḥlawen. Cnu-yi-d kan ad sleɣ ṣṣut-im ilqaqen." Tagerfa ɛeǧben-as imeslayen-ayi. Ma d uccen, s tḥerci-ines, ifaq-as i tagerfa. Tekker ad as-tecnu akken ad as-d-yesel wuccen, tesɛa aguglu-nni deg uqemmuc-is, sinna ad as-d-yini srid ɣer uqemmuc n wuccen. "Bnin! Yerna ẓidet, leɛmer ččiɣ akka." Akka d asawen, ur ilaq ara ad tesliḍ deg iman-im, neɣ ad tzuxxuḍ i wiyaḍ. Qqaren win ur yezmir i lxir, yir ṭṭer. Seg yimir, tagerfa ayen tesɛa tsetti-t d yiɣersiwen nniḍen. Seg wass-nni ur tessalay deg iman-is, neɣ ad tzuxxu s wayen tesɛa.